Дяпэ ита адыгэхэм къащӏэна, фӏыуэ къащӏэна ӏуэхугъуэшхуэу къызолъытэ адыгэ хабзэр. Хабзэр пхуэщӏынукъым. Хабзэр зыщӏыр лъэпкъращ. Имыщӏэу, и ӏуэху хэмылъу, то есть и ӏуэху химылъхьэу, хэмылъу жысӏэркъым, и ӏуэху химылъхьэу, мынэгъуэщӏу, хабзэр мыхуэдэу сщӏащрэт жимыӏэу, къыбгурыӏуа, мыр хабзэ тхуэхъунщ жимыӏэу, хабзэр езыр-езыру лъэпкъым и кӏуэцӏкӏэ къыщожьэ. Адыгэ хабзэр адыгэхэр зэрызэдэпсэуа, зэрызэхэта, зэрызэдэлэжьа, зэрызэдэшхэжа, ижь зэманым къыщыщӏэдзауэ ди нобэм къэсыхукӏэ зэхалъхьа адыгэ хабзэщ. Адыгэ хабзэр ахуэдизкӏэ дахэти, лъэпкъыу дэ дыкъэзыухъуреихьу хъуам адыгэ хабзэ жаӏащ. Алборов жери сиӏащ сэ мыст ныбжьэгъу профессор Сталиным и зэманым Кокиевым и гъусэу илъэс пщыкӏуийкӏэ ягъэтӏысри, илъэс пщыкӏуийкӏэ щысауэ, Сталиныр лӏэри къаутӏыпщыжауэ. Алборовыр къакӏуэрт ди институтым. Ныбжьэгъу дызэхуэхъуати, адыгэ шхын сыгъэшх жиӏэрт. Сыкъэпсалъэрти, бабушкэ лӏэу, си ныбжьэгъур къэкӏуащи, джэдлыбжьэ щӏы, пӏастэ щӏы, адыгэ шхын щӏы. Ищӏырти, къакӏуэрти, сыбгъэтхъащ жиӏэрт. Икӏэм къызэупщӏащ ар. А сэ сызытепсэлъыхьыр ӏуэхушхуэщ иджы. Зырамыку къыфщыщӏар сыт жиӏащ. Япэм адыгэ хабзэр Кавказ псом хабзэу диӏащ. Дыкъыдэ Париж, Европэм, Европэр зэрыдэплъейуэ щытам хуэдэу, Къэбэрдейм адрей лъэпкъыр къыдэплъейуэ щытащ, жиӏащ. Дэ ди щхьэкӏэ къапщтэу щытмэ, осетинхэм къуажэ къэсыхукӏэ цӏыху зырыз къэдгъакӏуэрти, фыдей щедгъаджэрт, жиӏащ, щыдгъасэрт. Фиш тесу, фи фащэ щыгъыу, фи бзэр ищӏауэ нэкӏуэжырти, старшину дгъэувырт, жиӏащ. Иджы къыфщыщӏар лӏо, фыщӏехуэхар сыт? Уэлей къытщыщӏар бжесӏыным, жысӏащ. Нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу а хабзэр лъапсэ быдэм, лъапсэ жыжьэм къыщежьауэ щытащ. ӏэмал имыӏэу дгъэзащӏэу дыкъекӏуэкӏащ. Икӏэм-икӏэжым адыгэ пщыжьхэм нэхърэ нэхъ залым Кавказым исакъым, жысӏащ. Нэхъ залым. Адыгэ пщыжьым къамышы тӏуащӏэр моуэ ищӏрэ игъэдэлъамэ, зэфӏэкӏат, псори гызгырт, жысӏащ. Абы псори щышынэрт, жысӏащ. Адыгэ пщыжьым кӏуэрти, къыбгурыӏуа? Лъэпкъыу дыкъэзыухъуреихьу хъуам яхэмызагъэу къызыхахуауэ хъуар, лӏы зыукӏауэ къахэжауэ хъуар, къыщӏэпхъуауэ хъуар. Хьэуэ, адыгэхэм сахэсыну нэхъыфӏщ жиӏэу къэкӏуар. Къыбгурыӏуа? Зыхахужакъым. Адыгэ нэмысым, адыгэ хабзэм дихьащ. А пщыжьым ар си дей хьэщӏэу къызэкӏуэлӏащ. Яхужыну къэкӏуамэ, яшэжыну къэкӏуамэ, вгъазэ! Ар си дежщ къыздэкӏуар, жиӏэрти, ӏуихужырти, абы фыз къригъашэрти, ар дэ адыгэ къытхэхъухьырт. Иджы ар щӏыжысӏэращи, адыгэ пщыжьхэм егупсысакъым лъэпкъыр къабзэу къызэрагъэнэн. Ди къуажэшхуэр, Шэныкъуэтхьэблэ къуажэжьыр, къасщтэри сеплъати, адыгэу дэсыр тридцать процентщ. Адрейр къекӏуэлӏащ. Кушыку къекӏуалӏэри къетӏысылӏащ. Ди пхъур Хъымсад нэгъуейм иратащ. Къыбгурыӏуа? Модыкӏэ Персым Щолэхъу, Щолэхъу и пхъур Перс пащтыхьым иритащ, къыбгурыӏуа? Алджыкъуэ и пхъум грузин, грузин пащтыхьыр къыщӏэупщӏэщ аби, мис мыхуэдэ тхыгъэ щыӏэщ, мыхуэдэ тхыгъэ. Мыст Алджыкъуэ и лӏыкӏуэ Елбэдзыкъуэрэ Грузин пащтыхьым и лӏыкӏуэ Товерэ зэгурыӏуащ. Вищэ, вищэ, жэмищэ, пщылӏищэ, мыст джэтищэ, хьэкъущыкъуищэ дыжьыну. Къыбгурыӏуа? Къриту щытмэ, Елбэздыкъуэ мыст Алджыкъуэ, Алджыкъуэ, Щоджэнокъуэ Алджыкъуэ и пхъур грузин пащтыхьым иритыну. Лъапӏэтэкъэ адыгэ цӏыхубзхэр апхуэдэу ягъэлъапӏэрт. Къыбгурыӏуа? Яужьым къакӏуэурэ дехуэхащ, дехуэха. А Нэгумэми жеӏэ дызэрехуэхар.